Valimisliit Isamaa, noor, värske, ahvatlev. Kuigi valimisliidu moodustasid erinevad erakonnad, kelle nimes olid ka sõnad nagu kristlik või konservatiivne, oli Isamaa neist mõistetest sama kaugel nagu Mart Laar Habemeajast. Isamaa põhisõnum oli plats puhtaks endistest. Aasta alguskuudel oli nende toetus mitte just olematu, aga tühine. Kuid nende valimiskampaania oli kõige innovatiivsem, hoogsam ja moodsam. Tänavatel olid Isamaa plakatid, raadiost tuli nende reklaam ning kõlas Ivo Linna ja Alo Mattiiseni loodud laul. Nad sõitsid kogu riigi läbi ja kohtusid valijatega. Ning jah, vahel olid nad ka kõige alatumad, avaldades ajalehtedes artikleid vale nimede all või kuulutusi Rahvarinde valimistaabi numbriga koos lubadusega, sealt saab talvekumme ja Soome viisasid. See on Isamaa toetus 92. aasta kevadel. Märgatavalt suurem, kuid ikka veel mitte piisav. Siis tuli mängu Lennart Meri. Tema oli Isamaa presidendikandidaat ning Isamaa oli tema tagatuba. Meri vedas vedurina Isamaad ja Isamaa lükkas oma mootoriga Lennart Meri. Valimisliidu Isamaa kandidaat Eesti Vabariigi presidendi kohale ja selleks kandidaadiks on härra Lennart Meri. Ja korraga oli Isamaal kõigile midagi pakkuda. Või peaaegu kõigile. Sest ärge unustage, Isamaa peasõnumit. Plats puhtaks endistest. Ja kui me tahame, et ka maailm näeks, et Eesti on uus, et Eesti on uuesti ennast püsti ajanud, siis peavad selle Eesti eesotsas seisma ka uued inimesed. Isamaa toetus 92. aasta suve lõpul, loetud nädalad enne valimisi. Ootamatult oli peamiselt värsketest ajaloo või žurnalistika tudengitest veetavast valimisliidust saanud arvamusküsitlustes liider. Jõud, kelle poole uuendusi ootav riik vaatama hakkas. Nad olid julged, võtsid riske, tegid pööraseid samme ja sõnastasid oma ülesande totaalsena. Muuta Eesti inimeste mõttemaailma. See töötas. Raskused ja põrumised tulid hiljem.